tinggal imam tadilah wal qadar hawaij min hawaij ini wa aqutu barakah maulana zaman asasa hadal ma'ad wa man amara wa amana yaum qiyamah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa inna Allahu ma'akum hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa inna Allahu ma'akum hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa inna Allahu hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardha wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wa min syaitanir rajim wa min dzalika taqdirun alim. Wa habibna min syaitanir rajim inna nahnu dzikra wa inna lahu lahafidun. Lahum aqibatun bayna yadayhim min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allahu hafizun 'alaihim wa ma anta 'alaihim biwakil. Kullu nafsin lamma 'alaiha hafidh. Wal Qur'anul Majid fi lawhil mahfuz. Fa inna Allahu faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Ya Hafid, ya Hafid, ya Hafid ikhlas. Allah maksudna bi allati la tanam. Wa nabika alladzi la yuqam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid-dharaini wa hasyarana min jumratihi amin ya rabbal alamin. Katasan kula niku halaman 33 terus ya. 33 Su'aul basirati yushiduka qurbahu minka. Nggih. Dukur dhewe lah. Saking suwene libur lali. Wa ainul basirati yushiduka adamaka li wujudihi. Wa hakul basirati yushiduka wujudahu la adamuka wa la wujuduka. Ini dipahami pelan-pelan. Soalnya ini bahasannya boten sulit tapi amat sulit. So'aul basirati utawi sinare cahayane peningal ati. Basirah boten basor, nek basor itu pandangan mata, basirah pandangan ati. Lah cahaya pandangan ati wayu abbaru lan den tembungaken to diredaksikan anhu saka su'aul basirah apa binuril aqli kelawan nurul aqli
akli cahaya akal, wa bi ilmil yakin lan diredaksikan kelawan tembung ilmu yakin. Jadi su'aul basirah niku kata lain disebut nurul akli cahaya akal. Tentu maksudnya cahaya akal bukan kok akal ini bercahaya, tapi kita kedunungan akal banjur dengan akal kita iso berpikir niku diarani nurul akli kan gitu. Kita diparingi akal, kita kedunungan akal. Nah, melalui akalnya kita saged berpikir. Kerja akal niki memburu benar dan tidak, benar dan salah, itu kerja akal. Nah, ilmu belum tentu. Jadi, makanya mungkin enten ilmil yakin, enten napa ainul yakin. Jadi nek kapan nurul akli utawa ilmu yakin niku minangka hasil dari su'aul basirah. Secara akal, tanpa didukung oleh nas baik Quran maupun hadis Rasul, secara akal niku nek kapan dibuktekno dikelola secara tepat, maka akal sampai pada satu kesimpulan kalau Tuhan itu ada. Itu kinerja akal. Sing pelajaran akidah nerangaken dalile diarani dalil akli. Dalil akli. Niku namine nurul akli. Nah, nurul akli niki yushiduka qurbahu minka. Merohaken atau ngetingalaken opon su'aul basirah ka ing sira ngetingalaken qurbahu ing pareke Allah minka marang sira. Dengan memaksimalkan peran akal, maka kita ditunjukkan dengan peran akal itu tentang kedekatan Allah kepada kita. Niku peran akal. Mboten peran sanesih, mergo kedekatan dalam pengertian teng mriki nek dekat banjur nang endi ora ngono. Mergo nek kapan dekat iku nang endi niku pun boten akal, niku tuntutan indera. Gitu. Iku lo sebelah kanan sampeyan ditowe kok indera ta, mau dibain bae. Nah, padahal iki boten iki. Kedekatan teng mriki niki maksudnya boten kedekatan hasil kerja indera, tapi kedekatan dari hasil kerja akal. Nurul akli. Cahaya pandangan batin yang disebut dengan nurul akli niku bisa merohaken kula jenengan tentang kedekatan Allah kepada kita. Andekan kita niki lepas saking kendali kasih sayangnya Allah, lepas saking kendali kasih sayangnya Allah, sak menit sekejap saja kita itu sudah terlepas dari kendali kasih sayangnya Allah. Kehidupan sudah nggak bisa dibayangkan. Selama ini kita dikendalikan oleh kasih sayang Allah yang menunjukkan bahwa Allah itu dekat pada kita. Nah, kapan dalam keadaan sadar kaya ngeten iki pikiran kita niku lah umpama ana bahaya iso mlayu tapi terus. Tapi bayangkan ketika kita tidur, ya, misalnya ada bahaya yang mengancam
diri kita, bagaimana kita berkelit wong keadaan itu. Tapi kenapa tidak terjadi apa-apa? Itu karena kita dilindungi oleh Allah. Lu isoe maca ngono iku dengan nurul akal. Dengan nurul akal. Dan mulane piwulane banjur ngeten. Ya cuma selama ini namung diwujud berupa piwulang tapi belum sampai pada rasa. Arepe turu ora ninggal donga tandur nang Gusti Allah. Mangi turu durung ucap-ucap mripat iku mestine ya ndang eling nang Gusti Allah. Lah kan piwulange. Piwulange ngoten cuma elek tengah timon kita dereng sempat belajar. Nangis seret langsung alhamdulillah. Gua terusin. Lali, tak kono ning TK lah apa. Itu paling jadi pelajaran. Ahyana badama wa ilaihin nusyur. Ojo kleru Allah majanibna. Niku mergo nuril akli niku sing saged nyelekaken. Lah sekarang ditingkatkan. Kalau tadi kan sub'anul basirah, cahaya pandangan hati. Sekarang ainul basirah, hakikat pandangan hati. Wa yu'abbarulan dan tembungaken anu sapa ainul basirah apa binuril ilmi, cahaya ilmu. Bukan nurul akli, tapi nurul ilmi. Beda nurul akli karo nurul ilmi. Lah enten mobil lipat kret akal kita mesti hasil tata kelola kinerja akal kita mesti ngomong, oh mobil kok tak supiri. Nggih, wong mlaku. Nek ana gak supir kok mlaku itu berarti disupir. Nggih, iku napa nurul akli. Tapi nek nurul ilmi, cahaya keilmuan orang mau sekedar dia sadar dan memastikan bahwa mobil kono sing nyetir, tapi nek kinerja ilmu apa nek iki diinjak jadi jalan nek iki itu nurul ilmi. Lebih rinci pundi? Lebih rinci nurul ilmi timbang nurul akli. Ngeten. Wong sing wong disetir makane mlaku. Lah sapi sampean sing nyetir jalan. Ya ora jalan. Sekalipun akale meyakini bahwa mobil itu ketika disupiri jalan. Tapi karena ora ana cahaya ilmu dikono ora iso. Dan niku nurul ilmi disebutkan juga dengan ainil yakin. Jadi kalau tadi ilmu yakin sama ki ainul yakin. Nah, ainul basirah niku yusiduka bisa nuduhaken apa ainul basirah ing sira nuduhna ada maka ing ora anane sira li wujudi krana wujude Allah. Menawi ilmu yakin atau disebut nurul akli niku wau bisa mengantarkan kita tentang kesadaran mengantarkan kita kepada suasana dan kesadaran tentang dekatnya Allah dengan kita. Tapi nek ainil yakin atau disebut ainul basirah bisa mengantarkan kita tentang pengakuan ketiadaan kita. Kita ini gak ono apa-apane. Kita itu ora ono apa-apane. Ora ono pengaruhe, gak ngefek apa-apa. Kabeh itu mergo Allah Subhanahu wa taala. Itu anak namanya. Adam. Jadi yushiduka ada maka liwujudihi.
Nah, nalika kita niki bisa diposisikan pada suasana Adam, maka kemudian yang namanya ego, pengakuan itu akan larut dengan sendirinya, akan lepas. Tiyang ingkang boten menyadari tentang adanya, ketiadaannya, maka tentu dia akan mengejar pengakuan eksistensi dirinya. Anaknya itu mesti, oh itu aku, oh itu aku, itu perjuanganku, itu kune niku terang, kune niku. Makanya kesunatan atau iku kuning supaya pengakuan itu gak, tapi diketoki tumbuh baik, gitu. Itu jane ngono ya isyarat aku itu harus dipangkas. Mereka kalau masih aku berarti wujud. Padahal menurut pandangan Ainul Yakin atau Ainul Basiro, hakikat pandangan hati kita tidak ada. Hakikat pandangan hati akan mengantarkan kita tentang ketiadaan kita karena wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iku Ainul Yakin. Wa hakul basiro, wa hakul basiro utai hakke pandangan hati wa yu'abbaru anhu binuril haqq wa bihaqil yakin. Disebut juga nuril haq atau hakul yakin. Berarti nek nganggo kalimat yakin, maka tahapannya siji ilmu yakin, nomor loro ainul yakin, nomor telu hakul yakin. Yushitukan iku nyudohake atau meruhake apa si hakul basirah ing sira wujudahu ing wujude Allah. La ada maka ora nuduhake ing adam sira wala wujudaka lan ora ing wujud sira. Kalau tadi yang kedua niku mengantarkan kita dalam suasana batin menyadari tentang ketiadaan. Nah, nek sing ketiga ini sudah tidak lagi melihat ada atau tidak ada, tapi sing dilihat hanya wujudnya Allah. Yang dilihat adalah wujudnya Allah, keberadaan Allah. Yushiduka wujudahu wala ada maka wala wujudaka. Jadi diantarkan oleh hakul yakin kita dalam suasana meyakini, menyadari tentang wujudnya Allah, tidak ada kaitan dengan kita ada atau tidak ada. Walhasil kesimpulannya anasalika sak temne wong sing ngambah dalan tumuju marang Allah iku yaktifu nyumoro ala qalbi ngatasi atine salib apa anwarun ilahiyatun pira-pira cahaya ketuhanan, cahaya sing bangsa nur sing bangsa ilahi. Yo abaru kang den tembungake anha sapa anwarul ilahiyah apa bianil ibarat iki ibarat ana ilmu yakin, ana ainul yakin, ana akul yakin niku wau binuril haqqi ibarat waya tarok tabulan den urutaken ala kuli wahidin ing atase saben-saben suci dari tiga lagi apa tamarotun pira-pira buah wa fawaid lan pira-pira faedah. Dijelentrehkan saat ini urut-urutan tiga niku. Kala dawuh Badun setengah ulama layak lunggul abdu hakikotat tawandu durung sampai sapa abdu kawula hakikotat tawandu ing hakikat andap asor. Andap asor tawandu diperintah, dipun perintah. Lah, kawula niki durung sampai pada posisi tawanduk sing sejati
illa inda lam'ani nuril musyahadah fi qalbihi. Kejaba nalikane sumlerete lam'an niku cahaya niku sumlerete cahaya musyahadah fi qalbihi no atine si saleh. Nek atine iku durung semleret niku tegese kamu sedelok kan. Semleret niku mboten kok mencorong. Semleret sret. Meskipun lagi sak setan bae ning ati wis ana unsur musyahadah. Ningali musyahadah itu menyadari tentang apa? Tentang tadi itu. Tentang wujudnya Allah, menyadari tentang ketiadaan kita. Karena wujudnya Allah itu tahap pertama. Yang kedua, menyadari tentang wujudnya Allah, bukan Adam kita atau wujud kita dan seterusnya. Nek durung nutuk kono urung iso tawantuk. Ya kan? Mereka napa? Mereka tuntutan, ya, desakan batin untuk diakui keberadaan itu masih muncul. Bagaimana orang tawantuk kok kepengin diakui? Kata kepengin diakui. Tapi nek kapanpun enten nurul musyahadah teng atine, dia tamaduk justru kalau mendapat pengakuan dia susah. Nggih, dapat pengakuan susah, Pak. Diusahana diselidek-selidekno sing gak diakoni wong, nek ana pengakuan datang malah susah. Kiai Said Agil itu cerita sering diceritakan di berbagai kesempatan nganti batas kuliah tengene Mekah. Terus Gus Dur keterusan tepak haji napa pokoke teng mriku diken barengi mados ulama sing engko arep dijaluki donga. Mboten. Keterusan teng Madinah, mboten tengene Masjidil Haram teng Madinah. Jadi tidak ndeleki ulama sing engko arep dijaluki donga karo itu. Mau ning gone majelis pengajian sing pengikuti kuat ngoten nika. Datang Masjid Nabawi niku enten sekian puluh majelis taklim lah katakan. Ono sing bahasa Arab, ono bahasa Urdu, ono sing macam-macam. Karena saiki kan sing bahasa Indonesia dhewe. Angger di sana napa niki Gus? Enggak. Golek maneh di kelompok pengikutnya besar. Apa ini tidak disisir masjid ini? Ya ternyata di sudut yang jauh dari keramaian itu enten tiyang sing pakaiane lusuh, ora didampingi sapa-sapa, ya etika wiridan ijen. Ternyata betul ngarane ini orangnya. Ini orangnya. Nah, setelah Gus menyatakan itu orangnya, maka Maret Said mengawali bahwa ini ada teman dari Indonesia yang memimpin organisasi Islam Ahlussunnah Sunnah wal Jamaah yang jumlah warganya puluhan juta, dan minta didoakan. Saya mari ngono terus rada kaget kaya ketara nek gak pakai keduga ngono. Terus ditungakno bla bla bla. Mari ndonga niku langsung sajadah tiga melayu nyingkre karo setengah bengok. Bengoke niku nek dipahami ngoten, ya Allah kula niki dosa napa? Kok sampean perlihatkan wong tiyang Indonesia. Ngoten. Jadi sejatine dheweke nyelidek awake, tapi toh tetep kebongkar. Nanti kok kebongkar konangan itu mboten kok malah oleh santri anyar. Contoh Indonesia Ketua Umum PBNU mboten, malah yang dievaluasi itu kula salah nopo Gusti, kok sampai nopo sing selama niki kula tutupi jenengan ketinggalan. Jadi justru
sama sekali tidak menginginkan pengakuan terhadap eksistensi dirinya, karena memang sengaja untuk sudah musyahadah bahwa dirinya itu dianggap sudah ada, tidak ada. Ini yang terjadi, makanya itulah nilai tambahan tuh. Tapi nek kapan ijek kepengin niku nggih nali artinya boten tawantu. Tapi niki konteksnya adalah kangge ngulawentah ati kula lan panjenengan dalam rangka membagusi hubungan kita sebagai hamba dengan Allah sebagai Khalik. Tapi kalau eksistensi diri dalam konteks mengelola lembaga pendidikan misalnya, dia kudu niku. Kudu dadi murid sing ranking pertama diberi liwat diumumno nalika rapotan iku ya kudu. Aja banjur gak usah nak iku nggarai kok awakmu iku kurang tawantu, sombong ya ora. Ndelok konteke. Ngoten lho. Jadi niki teng pundi cak-cakane niku kudu tepat. Nek gak tepat kok ya muridé oleh kejuaraan salah teladan olimpiade banjur gak di umumno jare kuwatir ilang kapan duwe ya gak bener gone niku. Mereka pancen memberikan apresiasi dalam rangka proses ta'alum, tarbiyah itu sebuah keniscayaan sambil dibimbing terus karena bane Imam Ghazali dhewe nek dawuh kan ya ilmu niku iso uga pertama-tama gak krana Allah. Ngaten. Tawaktul ilma li ghairillah. Aku nganti ngaji gak krana Allah. Itu dari Imam Ghazali, pengakuan jujur seorang ulama. Tawaktul ilma li ghairillah. Aku ngaji itu pernah gak krana Allah. Gak krana Allah. Lek oleh gak krana Allah niku orang sing menganalisa ngeten. Kan beliau yatim. Ngeten nggih. Yatim tertinggalane wong tuwa niki ternyata gak cukup kanggo membiayai sekolah. Ketika biaya sudah habis, maka beliau dimasukkan oleh pamannya di lembaga sekolahan Indonesia itu sing ning kono ana beasiswa. Artinya gratis. Oleh mlebu ning kono belum delek gratisan. Berarti oleh sekolah gak krono Allah tapi krono gratisan. Itu diakui. Tapi ternyata seiring dengan perjalanan ilmu niku walakin abal ilmu ayakuna ilallah. Ilmune sing gak gelem nek gak krono Allah. Artinya apa? Dibimbing oleh ilmu ini pada ujungnya, maka kemudian bisa dibimbing, ditarbiyah, kemudian menjadi kerana Allah karena bimbingan ilmu itu. Nah tentu yang dimaksud dengan kitab niki ya, dalam proses pembinaan mana kula panjenengan sebagai pegiat ilmu tasawuf niki. Pak indah dalika mongko nalikane iki lam ati nurin musyahadah tanduku dadi ajur apa nafsu. Nafsu niku sudah tidak lagi bisa tumbuh berkembang apalagi mendominasi arah kehidupan, tapi luluh nafsu. Watan tobiku lan dadi kepatri niku tegese nggih pun ditutup dilak. Ngoten. Lil haqi krana Allah wa lil khalqi lan krana makhluk. Bimah wi atharia kalawan lebur pira-pira labete nafsu. Pengaruh nafsu itu dilebur dening Gusti Allah.
Wasukuni wahajiha lan antenge murupe nafsu wa gubariha lan pira-pira debune nafsu. Wa bayana lan nerangaken sapa musannifu Mbah Kiai Musonef yang dalam hal ini yaitu Ibnu Athaillah Sakandari nerangno nek anal ladzi sakmene wong yang kasifu kang dadi kebuka apa ladzi bin nur al awal lawan nur kang pertama. Nur kang pertama itu nurul akli. Wong sing kebuka melalui nurul akli iku qurballahi qaraballah minka. Nurul awal qurbullahi minka yaiku dadi badal mawon. Mergo niku wau kan niku lho su'aul basirah yusiduka qurbahu minka niku lho. Yaiku pareke Gusti Allah marang sira. Wa tamratu dalika utawi buahe mengkono-mengkono an-nur al-awal wana ijatuhu lan tegese buahe dalik tiyang ingkang sampun kebuka dalam tahapan cahaya yang pertama, yaitu berefek pada kesadaran tentang parepe Allah datang kula jenengan buahe apa nek itu mongso parek nang muraqabatu ta'ala. Buahe yaitu sifat muraqabah. Apa muraqabah itu? Selalu merasa diamati oleh Allah. Niku muraqabah niku. Muraqabah yang biasanya dimaknani nginjen-nginjen niku tegese ada kesadaran batin bahwa dia selalu diawasi oleh Allah. Lah nek kesadaran batin bahwa kita ini selalu diawasi oleh Allah ini pun belum tumbuh nang atine kita, iku berarti sing jenenge nurul akli sing pertama niku dereng beres. Dereng beres niku. Belum selesai, masih bermasalah nih. Nah, ketika dia sudah merasa muraqabah wal istihya minhu lan dadi rasa isin saka Gusti Allah. Kadang-kadang kita isin iki lak ngeten. Mosok yahene Ustaz Kiai yahene nang janduman ning warung kopi. Kok gak pantes. Ternyata gak pantes itu menurut ukuran wong sing nyawang. Durung menurut ukuran Gusti Allah. Jadi berarti dia malu bukan malu kepada Allah, tapi malu kepada yang lain. Masih seperti itu, meskipun malu, tapi ya alhamdulillah wis duwe malu. Nah, sing gak isin blas niku sing parah kira-kira. Iki dina Jumat. Nggih. Wis jam sakmene, lah Pak kok nang kene isin aku. Ngoten. Niku termasuk efek dari muraqabah nimbulke rasa istighya, rasa malu. Tapi malu sama Allah isin. Hatta la yaraka haitsu nahaka sehingga